Hola, mi nombre es Jonathan. Mi objetivo es proteger el ambiente y compartir con ustedes técnicas para que juntos protejamos el planeta. Vamos a hablar específicamente de las fogatas y de la cocina de alcohol. La fogata. La fogata, pues el humo sería el primer problema que tenemos. Que si lo respiramos es malo, que si se va a la atmósfera es malo. Y segundo, encender fogatas en la mayoría de países es delito, va contra la ley ambiental. Y hablando un poquito de la cocina de alcohol, ya pues tiene la pequeña desventaja de que hay que andar alcohol como combustible. No es ilimitado, en el momento que se nos acabe ya pues tenemos que regresar a buscar. La ventaja es que, digamos, un día como anoche pasó lloviendo, me imagino que todo está mojado, y tratar de prender una fogata en estos momentos pues debe ser bastante complicado, sobre todo si uno no llevaba panque. Técnicamente lo único que vamos a ocupar para una cocina de alcohol es la típica cocina de alcohol que encontramos por todos los canales en YouTube. Simplemente busquen una cocina de alcohol y listo. Hay muchos modelos, a mí me gusta esta en específico, la que tiene hueco por dentro, y es muy fácil de recargarle el alcohol. este otra otra cosa que se me ocurrió es usar un soporte. Como ven, lo he usado bastante. Lo que hacemos es que ponemos la cocinita de alcohol y luego el soporte aquí va la olla. Y listo, y le respira acá y de una vez quema el alcohol. Sobre todo lo más importante, que no dañamos el ambiente. Y vamos a probarla o el desayuno. Prendemos. Está prendido. Ponemos el soporte. Está bien. Ahora el agua para el café. Bueno, ya estuvo. Por cierto, también se gastó el alcohol. Y aquí está apenas para que vean el tarjeta. Ya cocinamos con alcohol. Recuerden, lo más importante es proteger el ambiente. Saludos desde Costa Rica. Y suscríbase y activen las notificaciones para que vean los próximos videos. Adiós. Desayuno, desayuno, desayuno.